Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no kuv yuav coj nej los mus saib cov tib neeg uas nyiam rhuav tshem luag tej lub neej thiab nyiam rhuav deev luag poj luag sev rau ib tsoom phooj ywg tag nrho lub qab ntuj no sawv daws nrog saib thiab nrog ntsia cov ntsej muag uas muaj lub siab lim hiam rhuav tshem lwm tus lub neej. Thaij tso rau teb chaws saib, cov neeg no lam cav ncauj luam paub dab tsi, cav kom tas. Thaij tsis txhaum na. Poj niam yus thaij ua ntshai. Tsis muaj nyiaj lam mus deev luag poj niam na. Koj niag me nyuam yaus los tsis, koj tseem hais tau ris liab qab mus ncig zej ncig zos los tsis. Yog koj tseem tawv ntau ces peb xaj cov nab thib nrog koj xwb ntag os. Es koj xav qhuas tias yooj yooj yim no los? Cov phooj ywg sawv daws nej ib sij cog ntsia lub ntsej muag no zoo li no xwb tab sis ua li cas ho muaj lub siab lim hiam thiab deev, twb paub hais tias yog luag poj niam lawm nws ho tseem deev luag poj luag sev thiab. Tus ib yog tus ntawm no, ho tus thib ob yog tus daim duab uas nyob rau sab tom no. Sawv daws sib cog ntsia thiab saib cov niag ntsej muag uas nyiam deev luag poj luag sev ntawm no.